Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Беслӕны байгом сты ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонӕгты ног станцӕтӕ. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Алагиры районы цӕрджытӕн уазӕлтты тӕссаг нӕу. Дзуапдӕттӕг кусджытӕ хъармгӕнӕнтӕ цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Ӕвзонг теннисисткӕ Цӕгат Ирыстонӕй Дзоблаты Арианӕйы фӕнды дунейы фыццаг ракеткӕ суӕвын. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахизтӕ уыцы бӕллиц хӕстӕгдӕр кӕнынц. 500 сывӕллонӕй фылдӕр ӕмӕ 14 ӕнтыстджын здӕхты Беслӕны кадджын уавӕры байгом кодтой ӕрыгон техниктӕ ӕмӕ натуралистты станцӕтӕ. Хӕрзвадат агъуыстытӕ, нырыккон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ чи нӕ бавгъау кӕндзӕн, ахӕм фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Фӕсивӕды алывӕрсыг райрӕзтӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Мадзал бабӕрӕг кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло дӕр. Бӕстон ӕрныхас кодта сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ, аргъ скодта кълӕстӕн. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хъама ӕмӕ нымӕтын худы джигит, национ уӕлӕдарӕсы чындз ӕмӕ ирон фынджы традицион атрибуттӕ, ахӕм дзауматӕ саразын сӕ бон уыдзӕн сывӕллӕттӕн. Уымӕй уӕлдай ма уый у аивадон къабазы ахуырты ныр фӕсивӕдӕн цы егъау гӕнӕнтӕ ис, уыдонӕн сӕ чысыл хай. Сфӕлдыстадон фӕстӕмӕ лабораторитӕн аргъ скодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Нравится каждый? Ам архайдзӕн 500 сывӕллонӕй фылдӕр, алчидӕр сӕ ссардзӕн йӕхицӕн хӕстӕг здӕхт. Ӕдӕппӕтӕй та равзарӕн ис 14 къабазӕй. Хӕдтӕхджытӕ аразӕн, мультимедион студи, IT-технологитӕ, программирование ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ахуыртӕ. Зӕгъӕм, ӕрыгон натуралисттӕн сӕ бон уыдзӕн биологи ӕмӕ агротехнологи ӕххӕстӕй ахуыр кӕнын. Уый тыххӕй сын сарӕзтой ӕртӕ хъӕрмуаты, ифтонг сты ӕппӕт хъӕугӕ нырыккон ифтонггӕрзтӕй дӕр. Афтӕмӕй тыллӕг исӕн уыдзӕн афӕдзы дӕргъы дӕр. Ныртӕккӕ та уал сывӕллӕттӕ стыр аргъ скодтой картингӕн. Помимо картинга я бы, если честно, выбрал себе еще авиамоделирование. Ну а пока картингом позанимаюсь там еще. Пока есть возможность, я буду заниматься картингом. Спасибо вам большое за то, что открыли нам такую вот прекрасную станцию, оборудование новое. И вообще место очень хорошее, удобное, и от дома недалеко. Сергей Меняйло ӕрзылд алы кабинетыл дӕр, ӕрдзырдта фӕсивӕд ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕры алывӕрсыг райрӕзтӕн арӕзт цӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Вот такие и станции юных техников, да, юных натуралистов, дома пионеров, ну как бывшие дома пионеров, или сейчас они называются дома там детского творчества, да, они важны. Важны для чего? Для того, чтобы дать возможность нашим детям, да, раскрыть себя, свои таланты. Президентом Российской Федерации, да, поставлена задача была массовый спорт. Мы хотим детей стянуть и в творчество, да, и в инженерию, к примеру, и в спорт. Дыууӕ бӕстыхайы дӕр ис лекцитӕ кӕсӕн ӕмӕ интерактивон ахуыртӕн агъуыстытӕ, медицинон пункттӕ ӕмӕ буфеттӕ. Хъӕугӕ уавӕртӕ ис, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн дӕр. Нырыккон технологитӕ бӕстонӕй базонынӕн сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕндзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Планируем 17 числа Министерство образования объявило День дополнительного образования. И в этот день мы планируем День открытых дверей для родителей и детей. Мы приглашаем всех и будем рады видеть. Точно так же дети пройдут по лабораториям, запишутся в лаборатории. И у нас учебный процесс начнется буквально на следующей неделе. Станцӕтӕ аразынӕн рахай кодтой 200 милуан сомы бӕрц. Дыууӕ объекты дӕр арӕзт ӕрцыдысты Беслӕны социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Калаты Дзерассӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Мӕскуыйы дзырдтой Цӕгат Кавказы регионты раззагдӕр проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Ӕмбырд амыдта Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Цӕгат Ирыстоны фондз проектыл ӕрныхас кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Бахардз сыл кӕндзысты 64 миллиард сомы. Фӕткъуыты дыргъдон Казачий хуторӕн рахай кодтой зӕххы хай 771 гектары. Кӕронмӕ фӕци дыргътӕмбырдгӕнӕны арӕзтад дӕр. Цӕудзӕн дзы фӕндзай мин тоннӕйы. Дарддӕр аразынц агрохолдинг «Алания молоко». Бынат ссардтой теплицӕты комплекс «Аланийӕн». Ныртӕккӕ кусынц йӕ проектон хыгъдон гӕххӕттытыл. Иннӕ проект «Алания парк». Ныронг дзы сарӕзтой фӕндаггон ӕмӕ инженерон инфраструктурӕ. Уыдзӕн дзы рӕтӕнвӕндаг ӕмӕ къахдзоныгътыл бырӕн трассӕ. Уымӕй уӕлдай специалисттӕ бакуыстой туристон-рекреацион комплекс Къӕхты сӕрыл. Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзтыл ма сахатдзысты Валеркӕсаджы куыст чи кӕны, уыцы компани «Остров Аквакультура» ӕмӕ Мамысоны курорт. Транспортон-логистикон къабазы Дзӕуджыхъӕуы аэропорты арӕзт цӕуы ног аэровокзалон комплекс. Куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Ӕппӕт проекттӕ куы райсӕм, уӕд сын ис канд экономикон нӕ, фӕлӕ ма социалон ахадындзинад. Куысты ног бынӕттӕ ратдзысты 7000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Основу модели экономического развития Северной Осетии составляет пять прорывных проектов на сумму 64 миллиарда рублей. Их реализация позволит создать 7,5 тысяч рабочих мест. Закладка яблоневого сада и строительство плодохранилища. Заложен 771 гектар сада. Завершено строительство плодохранилища на 50 тысяч тонн. Ведутся отделочные работы и благоустройство территории. Туристический рекреационный комплекс «Кахтисар». Спроектированы инженерные сети, идет строительство одного участка автодороги и проектирование второго. Строительство нового аэровокзального комплекса внутренних воздушных линий международного аэропорта Владикавказ. Наружные инженерные сети проложены, идет внутренняя отделка здания и монтаж оборудования. Работы ведутся все по плану и будут завершены в этом году, ориентировочно планируем в конце ноября. Хуссар Ирыстоны парламенты спикер сси Ӕлборты Алан. Раздӕр куыста промышленность, арӕзтад, транспорт, бастдзинад, ӕрдзон ӕвӕрӕнты комитеты сӕрдарӕй. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Тадтаты Алан йӕ куысты бынат барвӕндонӕй кӕй ныууагъта. Ӕлборты Алан у парти Ныхасы минӕвар. Парламенты ног спикер арфӕ ракодта йе мкусджытӕн, ахӕм бӕрнон хӕс ын кӕй бабар кодтой, уый фӕдыл. Ӕппӕт фракциты минӕвӕрттӕм фӕсидт дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнын. Донбассӕй ссӕуӕг ӕмӕ Украинӕйы ралидзӕг адӕм ӕстӕсӕм февралӕй фӕстӕмӕ исдзысты социалон фиддонтӕ. Ныхас цӕуы Уӕрӕсейы гражданинтӕ чи не сты, уыдоныл. Сӕрмагонд указ бафыста президент Владимир Путин. Уӕлӕмхасӕны хуызӕн бадӕттын хъӕудзӕн ӕмбӕлгӕ документтӕ. Цавӕртӕ, уый фенӕн ис фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады сайты. Хицауад ӕрвылмӕйон ӕмӕ иухаттон фиддонтӕ снысан кодта 3000-ӕй 20 000 сомы онг. Министерством сформирована мобильная группа, которая будет выезжать по пунктам временного размещения с целью оперативного сбора документов, поддержания качественного уровня жизни граждан, находящихся на территории, временно находящихся на территории нашей республики. Спасибо огромное, конечно, Северной Осетии, так как нас тут очень хорошо приютила. Но в целом дополнительные расходы, они ежедневные, поэтому эта выплата будет просто сейчас нам ну, большое именно вложение для нас. Стыр Ныхасы комитет рауагъта республикӕйы сгуыхт сылгоймӕгты тыххӕй сӕрмагонд чиныг. Йӕ бындурыл ӕвӕрд ӕрцыд театры архайӕг Бекъойты Розӕйы автобиографи. Презентаци ацыд абон национ чиныгдоны. Йӕ тираж у 100 экземпляры. Ӕмбырдгонды авторты сӕ куыстӕй фӕндыд равдисын Бекъойты Розӕ нӕ республикӕйы цардмӕ цы егъау ӕвӕрӕн бахаста, уый. Уымӕй уӕлдай ма, куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕрмӕг ӕмбырд кодтой дыууӕ азы дӕргъы. Уымӕ гӕсгӕ чиныг цӕрджыты зӕрдӕтӕм ӕнӕмӕнг кӕй ссардзӕн фӕндаг. Ис нӕм тынг хорз сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ ис алкӕуыл дӕр скӕнӕн чиныг. Мах абон се ппӕты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕнӕм ӕрмӕстдӕр Бекъойты Ясоны чызг Розӕйы кой, кӕцы не хсӕн кусы рагӕй-рӕгмӕ. Ӕмӕ нӕ куы фӕфӕрсынц, чи сты уыцы сылгоймӕгтӕ Стыр Ныхасы кусгӕйӕ, мӕ нӕ фӕнды абон бӕлвырддӕр куы базониткой Ирыстон читӕ кусы, уый ӕмӕ дзы фыццаджыдӕр гом кӕнӕм ӕмӕ дзурӕм Бекъойты Розӕйыл. Хъармгӕнӕн рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны. Республикӕйы йӕм цӕттӕ кӕнын райдайынц сӕрды. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕн хызӕгты уавӕр. Зымӕгмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц Алагиры районы коммуналон службӕтӕ. Уым аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц хъармгӕнӕнтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Раздӕр хъармгӕнӕн лӕвӕрдта тӕвд ӕвзӕр, йӕ уынӕр та афтӕ цыд, ӕмӕ цӕрджыты фынӕй кӕнын нӕ уагъта. Фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта, ивгъуыд аз сарӕзтой ног. Ныр хӕдзӕртты у хъарм ӕмӕ сабыр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕхдӕр бауромы хъармгӕнӕн акты куыст. Аххосаг та Алагиры район донӕй цух кӕй ӕййафы, уый. Хъармгӕнӕн хуызӕгты къулыл цына сбады ӕмӕ сӕ формӕ аивынц, аскъуыдтӕ вӕййынц. Арӕхдӕр сӕ фӕкӕнӕм сыгъдӕг. Иу хатт ма зӕгъын, Накипсыл сбады мидӕгӕй мӕ тонгӕ дӕр уый тыххӕй кӕнынц мӕ сӕ фӕстӕмӕ цалцӕг кӕнӕм, бандадзын сӕ фӕстӕмӕ цалцӕг кӕнӕм, мӕнӕ нос кусӕн дзаумӕттӕ, котельницӕ чи сты, уыдоныл архайӕм. Мӕ сӕрдӕй-зымӕгӕй хъуамӕ кусгӕ кӕной, кӕцыдӕрты, кӕцыдӕрты ахуыссын кӕнӕм. Йӕ тӕвддон чи фӕдӕтты сӕрдыгон, уыдон ма зымӕгон дӕр тӕвддон фӕдӕттынц батарейтӕ ӕмӕ отоплениимӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Алагиры ис 31 чысыл хъармгӕнӕны. Лӕггад кӕнынц 48 бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕн ӕмӕ 4500 адӕймагӕн. Дыууын фондз дзы цӕттӕ сты хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Ӕхсӕзы дзы цӕуынц профилактикон куыстытӕ, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц мӕйы кӕронмӕ. Алагиры нын ис ӕртын иу котельныйы, кӕцытӕ мын афтӕ ныфӕстӕ кӕцы котельный ис, ахӕмтӕ. Уже нын дзы ис дыууын фондз котельныйы цӕттӕ сты. Ӕхсӕз котельныйы ма дзы бацалцӕг кӕнинаг ис, ууыл дӕр архайынц. Мӕнӕн теплоснабжающая организаци йӕ райдайӕнмӕ сӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ифтонггӕрзтӕ ивинаг чи у, уыдонӕй пайда кӕнынц арӕхстгай, цӕмӕй сӕ куыст ма баурома. Фидӕны та хъармгӕнӕнтӕ фӕнд кӕнынц сног кӕнын сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕфсӕддон центры байгом кодтой Хъӕбатырты къул. Проект ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон намысы горӕтты. Ахуырадон уагдӕтты стендтыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты къамтӕ. Мадзал аразӕг Ассоциация студентов вузов Северного Кавказа ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Сӕйраг хӕс – патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕнын. Стенды ис 100 къамы ӕмӕ ма сыл фӕстӕдӕр бафтдзӕн. Проекты фӕлгӕты ма сывӕллӕттӕ ӕмбӕлыдысты Уӕрӕсейы хъӕбатыртимӕ ӕмӕ хӕстон цауты ветерантимӕ. Не зная своего прошлого, у нас нет будущего. И идея проекта в первую очередь была в том, чтобы создавая подобные стенды в образовательных организациях, они служили местом хранения и сохранения этой памяти в лицах. Мы чтили, чтим, увековечиваем и помним о своих предков. Мы не поступаем, как Запад, мы не сносим памятники, мы их строим. Памятники памяти о тех людях, которые нам дали свободу, которые нам дали возможность жить, тем, которые нам дали возможность дальше развиваться и процветать. Афӕдз дыууӕ хатты медицинон колледжы аразынц донор акци. Ацы хатт дзы архайдтой 200 студенты ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Туг раттыны размӕ уал иууылдӕр ацӕуынц дохтыры ӕркаст. Мадзал аразджытӕ тугдӕттыны станцӕ. Мӕ туг радтон уже ӕхсӕз авд хатты. Мӕхи хуылфы цин фӕкӕнын, уый тыххӕй мӕ зонын, мӕ туг искӕмӕн ӕххуыс кӕндзӕни, уый. Уый хорз хъуыддаг, хорз хъуыддаг у фӕзминаг. Уый тыххӕй чи ӕмбары, рынчындоны чи уыдис, ӕмӕ ӕртӕккӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мах сӕм абон фӕкӕсдзыстӕм. Ӕмӕ абон чи радта, уыдон афтӕ зӕгъӕм, арфӕ сын кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм стыр бузныг. Ӕнӕрлӕугӕ архайд ӕмӕ дисциплинӕ. Уыдоны руаджы спорты ис бӕрзонд къӕпхӕнмӕ схизын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар. Дзоблаты Арианӕ йӕ царды нӕ теннисӕй уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Дыууын хаттӕй фылдӕр сси ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахиздзау. Арианӕ йӕ тыхтыл нӕ ауӕрды. Фидарӕй йӕ уырны, Мария Шараповайы ӕмрӕнхъ кӕй ӕрлӕудзӕн, уый. Чызджы разӕнгард кӕны йӕ фыд дӕр. Уый ӕдзух ис йӕ фарсмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Афтӕ хъазын Арианӕйӕн йӕ бон у сахатгай. Ууыл ахуыр кодта йӕхи, ӕртыназдзыд чызг фыццаг хатт кортмӕ куы рбацыд, уӕд. Йӕ бӕллиц у Олимпиадӕйы бацархайын ӕмӕ фыццаг ракеткӕ суӕвын. Ныридӕгӕн кӕны ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Уӕрӕсейы ӕмвӕзадыл рамбылдта дыууын дыууӕ хатты. Мне вдохновляет большая тройка мужчин. Это Роджер Федерер, Рафаэль Надаль и Новак Джокович. Это великие теннисисты. Очень понимающий в теннисе вообще. Вот с ним бы хотела познакомиться. И женщин меня вдохновляет Мария Шарапова. К сожалению, уже закончила на карьеру, но еще Серена Вильямс. Ӕрыгон теннисисткӕ тренировкӕты рӕстӕг йӕхиуыл нӕ ауӕрды. Цӕттӕ йӕ кӕнынц тренертӕ, хорз формӕйы уӕвынмӕ та йӕ разӕнгард кӕнынц алы ӕмвӕзадыл йӕ ныхмӕлӕуджытӕ. Чызджы фарсмӕ ӕппыныдзух ис йӕ фыд. Йӕ фыд базонгӕ кодта ацы спортимӕ чызджы, алкӕддӕр ерысты вӕййы йӕ цуры. Я в голове прокручиваю определенные тренировки, как сделать вот это, как сделать это, то. Я живу этим, уже так получилось. И спасибо моей дочери, которая меня именно это заставила. Она меня заставила поверить, потому что она работает, у нее получается, она никого не боится. Как она, у нее девиз – это слова Марии Шараповой. Раззагдӕрты хыгъды уӕвын ӕмӕ размӕ тырнын Арианӕйы ахуыр кӕнынц фондзаздзыдӕй. Уӕдӕй абонмӕ турнирты свӕййы уӕлахиздзау. Ныр дӕр та Пятигорскы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты бацахста фыццаг бынат. Когда выхожу на корт, я ощущаю одновременно, ну, как сказать, не совсем паника, мандраж, то, что надо что-то делать, надо выигрывать. Конечно, я всегда пытаюсь выиграть, но главное, чтобы была хорошая игра. Хорзы хуысыны сты Асгарды ахуыргӕнджытӕ. Ардыгӕй рацӕуынц цӕгатирыстойнаг хуыздӕр спортсментӕ. Ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр профессионалон тренировкӕтӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕхи ацы спорты хуызы бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц регионы рӕзы. Желание и не только в теннисе, но и по всем другим видам мы видим, что с каждым годом увеличивается число желающих детей. Поэтому как бы развитие мы видим и будем развиваться дальше. Цас фылдӕр ныхмӕлӕуджытӕ уа, уыйас фылдӕр фӕлтӕрддзинад ис райсӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Арианӕ ӕмӕ йӕ фыд. Теннисы райрӕзт республикӕйы дзурӕг у ууыл, ӕмӕ тагъд ацы спорты хуызы фӕзындзӕн цӕгатирыстойнаг стъалытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.